Rap ni paheme tu laklak ni simarlasuna, uhum na so jadi merek, tona ndang jadi lupa. Yang pertama, ingkon manat mardongan tubu. Yang kedua, ingkon elek marboru. Yang ketiga, ingkon somba marhulahula. Itulah dalihan na tolu. Dongan tubu, boru, dan hulahula. Ditambah lagi itu lagi dua lagi. Yang keempat, ingkon sirsir mardongan sahuta. Yang kelima, ingkon sorta maraleale. Sekarang kita terangkan, siapa itu yang mardongan tubu? Ise do na mardongan tubu? Dongan samarga dohot hita. Molo ahu marga Manalu saonari, dongan tubungku marga Manalu ma sude. Na paduahon, elek marboru. Ise do boru? Boru na tatubuhon dohot na mangalap boru na tatubuhon i, borunta ma i. Jadi molo marga Manalu nuaeng, boruna, adong do pahompu songon i, boru Manalu. Boru ni Manalu ma on. Alai ise pe hamulian on marsogot, marga aha pe, boru ni Manalu ma i. Molo dia marga Simorangkir misalna, pahompu on marsogot, marga Simorangkir gabe borungku ma i. Nda paham kan? Baru yang ketiga, somba marhulahula. Ise do hulahulanta? Tulang. Benar. Na samarga dohot inongta. Na samarga dohot inongta. Diboto hamu do inongta i? I do. Alana nuaeng holan mama nama kan. Ma, ninna. Mama. Anggo bahasa Batak, inong do. Inong, among, i do. I do anggo bahasa Batak. Ndang mama, bapa. Bahasa Indonesia nama i. Hita nuaeng mangguruhon budaya Batak do hita kan, i do nuaeng. Asa sude ma mambotosa. Jadi sahat ma muse tu partuturan. Tu paopathon nang gabe lara i nonna de. Alana dongan tubu, boru, hulahula. Sirsir ma dongan sahuta. I do paopathon nangkin tahe. Iya. Ise do dongan sahuta? Tetangga yang dekat dengan rumah kita kan. Di situ molo di angka huta nian saparadatan. Molo angka di kota saarisan, saparesek-esekan, sa-STM. I ma dongan sahuta. Jadi didok nangkin disi, ingkon sirsir mardongan sahuta. Aha do pengertian ni na sirsir? Molo niarit tarugi, niarit porapora, molo tinean uli, ingkon tianon do dohot gora. Itu yang na mardongan sahuta. Jadi molo adong pe las ni roha di tetangga niba, ingkon dohot do iba nampunasa. Sebagai dongan sahuta. Molo adong pe las ni roha di tetangga niba, ingkon dohot do iba marlas ni roha. I do umbahen na didok di hata Batak, solhot pe partubu, solhot do parhundul. Contohna, aek Tugari tompu ahu marsahit. Ai dongan tubungku di Sipuncak do hurang, di Sisori, di Medan, di Jakarta. Molo tompu ahu marsahit, Hutanami di komplek Tano Labang do. Ndang gabe parsipuntat, parsisoring, parjolo mangurupi ahu. Ompar Jabu do kan i do nuaeng tetangga. Alani ingkon jalinon do kebaikan, kerukunan tu angka ompar Jabu dongan sahuta. I do umbahen na nidok ingkon sirsir mardongan sahuta. Ingkon boi sisada las ni roha dohot sisada arsak. Na palimahon, sontak maraleale. Anggo aleale na sumurung holan sada do, i ma Tuhan Jesus. Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i, kan i do nuaeng. Alai aleale di portibi on pe adong do. Jala ndang adong boi dua aleale ni sahalak jolma. Sada do. Di angka halak na maraleale, adong do hata Batak mandok, manuk ni pealangge hotek-hotek laho marpira, angka na maraleale sisada ama do sisada ina. Ai boasa songon i? Dipahembang do lage-lage, disi ma nasida marhombang sina. Disi ma nasida masibaboa nipina. Boi do opat hita tubu ni damang dohot dainang. Tu apala abangku, tu apala anggingku, ndang hupaboa nipingku. Ndang hupaboa holsongku. Ndang hupaboa cita-citaku. Alai anggo tu alealengku, tidak ada rahasia. Sude hupaboa. Itulah tempat curhat. Molo bahasamuna nuaeng.